Toi tóile zettót modde añára nizor bacca ól, nizor maiyafuain, morotfuain ókkol zará asé, ítarar zettót modde añára ratiya neçe beccór modde, gaar modde, Ayate Kursi sarikul foriyóre fú diyum. Allah tabaraka wa taala gaibottú fírista ólor dara e bacca ínoré cóitanottú ki goríbo? Hefazot goríbo. Hár kisimor afot bala musibotottún Allaye ki goríbo? Hefazot goríbo. Ot fene de hotá. Bout góror modde onora deikké de óibo, onora górot dekódde óit fare, kissú fuain asé, maye fuaré gúnniyaibálla cesta gorér, kucíc gorér, olekin ki gorí nofarer, joldi gorí gúnniyai nofarer. Ot fene de hotá. Toi joldi gorí gúnniyai nofarer de óile, toi oçáhattún tuáñr fuaye tuáñre hoóiyo nofarer, gaar modde honnór modde hóraf lagedde, honnór modde bec kom lagedde. Toi maattún ín ki gorá foribó? Buzá foribó. Mesalot turor uore uggúa fua ratiya hañder. Aññí zeddúr dekílam eriya, añár baccar abastá aññí dekílam de uggúa fua rasta hañder. Íte hañder kiyá? Toi saidde ki óiye de? Íbaye zeggúa niki fembac finde, etóle íba finde, findai de deri óiye, éçe fecáb zomme ín gaat bazer, thánda, fecáb ín gaat bazile ítattú ar gúm zani nuaiyér, íta hañder, ítattú hóraf lager. Endilla yó lot fa za. Etóle añár fua hañder kiyá, gúm ka nozar? Etóle maa baf ókkole báfe de óile, soboror sáñte báfe de óile, ínor gujja lot fa za. Endilla añár fua hañder ká, etóle añáttun dekílam de, fua íbaré dud diyé de 2 gónta age. Yáto íbaré ei ki hoó de tulá dud hábaiyé, yáto kécuri hábaiyé de 5 gónta age. Toi ela 5 gónta age hábaile to búk laiggé. Íte búk laiggé de yían hoói nofarer. Etóle yían maattú ki gorá foribó? Buzá foribó de, añár fua íbattú ki laiggé de, búk laiggé de hañder de, búk laiggé de gúm nozar de. Yían ki gorá foribó? Buzá foribó. Toratori guccá óiyoré ki hoó de fuaré maron, nahañdis hoóiyoré maron, ot fene hotá ín maa ólor ki no, cán no, maa ólor lá bóli has ín layek no. Ot fene hotá. Toi tóile yar fore zaiyoré hás goríyoré fuain hañde de óile añára hás gorí sinta báfana gorí, añár fua íba hañder kiyólla. Añár fua íba hañder kiyólla yían añára ki goijjúm? Sinta báfana goríyum, sinta báfana gorí de óile hás gorí añárar maa ókkole báiyain ókkole lot faiba fua íba kiyólla hañder de yían. Ar sáñte sáñte hás gorí gúm nokázar, añárar maa boinain de nizor fuaindóre e amol hoói de nogoréya. Fuaindóre gabon goríyoré ki nogoré? Gabon goríyoré fuaindóre ki nogoré? Ei noneça. Fuaindóre Ayate Kursi salkul foriyóre gaar modde fú node. Fuaindóre dibar hotá ki hoibá? Bout maiyafuain ókkol asé de nize edde gabon nogoré. Nize edde ki nogoré de, gabon nogoré de, endilla ki asé? Bout maa boinain ókkol asé. Etóle ki gorá foribó? Gaare bon gorá foribó nizottúno. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fozoror fore sarikul foittó, Ayate Kursi foittó, aró beci beci dua ókkol foittó. Añára beci fori no faille hom az hom Ayate Kursi ar sarikuloré añára ki goríyum? Foriyum. Ot fene de hotá, sáñte sáñte nizor fuaindóre añára endilla ratiya neçibar cómot modde endilla fozoror fore fua íbaré kulot loiyé de óile, fua íbaré añára Ayate Kursi sarikul fori gaar modde ki diyum? Fú diyum. Fú de de óile hás goríyoré fua íba jinnator bodnozorottún, insán ólor bodnozorottún, ducmonittú ki goríbo re? Basait faribó, Allaye fua íbaré hefazot goríbo. Ot fene de hotá. Endilla honikka hásot goré de óile, hásotottún Allaye ki goríbo? Fua íbaré hefazot goríbo. Kiyóttun? Maincór hásotottún. Etolla hádisor maze aiccé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nize yó, sáhaba ókkolore yó Ayate Kursi sarikul foitto hoiye házinna de binna. Te añára nize yó foriyum, nizor fuain zine fori nozane, gaar maze fori, nize baze foriyóre, átor tollar maze fú diyóre, gaa ula fuñsi loi nozane, añára ítara nize baze ki diyum, gaar maze fú diyum, matár maze fú diyum, ayat ín foriyóre, sura ín foriyóre. Zettót añára éilla gorí fú diyum, añárar fuain ín thík mutabek ki goríbo, gúm zaibo, kusail nogoríbo, nohañdibo. Otfene de hotá, fuain ín hár kisímor afot bala musibotottún hefazot tákibo. Allah añáráre ei mutabek amol gorit faribálla toufik dan gorón. Amin ya rabbal alamin. Yar fore zaiyóre aziya 3 lomboror hotá óilde, yar age uggwá yián soillíl de gotá háftar modde, baccáre dud dibar cómot de uzu loiyóre don. Ehón hotá aiyér baccá íba dhoóñr ói giyé goi, dud no há de éilla fua ói giyé goi, 3 bosór, 4 bosór, 5 bosór, 6 bosór ói giyé goi, éilla boro ói giyé goi, íba dud no hár. Toi ítarare hána diba de keén goríba, hoin loi fagaibá? Hóde nizor fuain ókkol zará asé, ítarallá ze añára hána fagaiyum, éilla nizor cóharollá hána fagaiyum, hánare hóde uzu loiyóre fagaiyum. Hánare uzu loiyóre ki goijjum? Fagaiyum. Yián añára kucíc goijjum, uzu loiyóre hána fagaibálla kucíc goijjum. Otfaine ze hotá, sahabiyat ókkole, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ziín naki sahabiya maiyafuain ókkol accíl, ítara hána fagaité uzu banaiyóre ki goittó? Fagaitó. E mutallek ekkán wakiya onoráre aziyar misal ma boyan diyum. Toi zodi honó maiyafua hána fagaibar cómot de íba uzu gorí no faro de óile, hom az hom tuñí ki goríba? Hóde hána fagaibar cómot de tuñí subhánallah foro, alhamdulillah, subhánallah, alhamdulillah foro, Allahu akbar foro, la ilaha illallah foro. Hádisor maze asé, "Afdalu zikri la ilaha illallah." Zikiror bútore sobse afzol zikir óilde la ilaha illallah. Otfaine zin hár halotor maze forit fare. Tuáñr gaa fak tákile tákok, tuáñr gaa nafak óile ók, sob somoi ki gorit fare? Zikir gorit fare. Gaa nafak táke de óile Kuran forit no fare de. Gaa nafak táke de óile nomaz forit no fare de. Zubane ki gorit fare? Zikir gorit fare. Ete tui hána fagor de ottór maze tuáñr gaa nafak. Hána fagor de ottór maze tuáñr gaa nafak óiye de óileyo, kintu tui ki gorit fariba? Tuáñlla ki goron jayez? Zubane zikir goron jayez. Kuran forit no fariba, nomaz forit no fariba de. Zikir honnán? Ehón hoilam diya, tin tosbih asé, subhánallah, walhamdulillah, wallahu akbar. Endilla subhánallah, alhamdulillah, Allahu akbar, endilla la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ibáre kinore ki goró? Foro. Otfaine ze hotá. Te tóile zettót bade añárar maa boinain de endilla zikir goríyore, endilla uzu loiyore hánar fagaibó, hána ibár maze ki óibo? Borkot óibo. Otfaine ze hotá, e tóile in amol accíl de hontarar? Sahabiyat ókkolor. Ek hádisor maze aiccé de Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uggwá sahabiya maiyafua zibáye ruti fagar. Otfaine hotá, ruti fagar de okto ibár maze ruti fagaiya óite óite íbaye tin fara Kuran Córif telawot goijjé, subhánallah. Uggwá sahabiya maiyafua hána fagaibar cómot de ruti banadde. Ruti banadde okto ibár maze ruti banaite banaite íbattún tin siyara Kuran Córif foijjé óiye en hoódde. Otfaine ze hotá. E tóile endilla goríyore zikir goron, hána fagaibar cómot Kuran telawot goron, iín óilde sahabiyat, Allar nobire deikké de ze maiyafuain ókkol asé, ítarare sahabiya buli hoó. Sahabiyat ókkolor ki re? Sunnot. Yar fore Mufakkirul Islam Allama Zulfikar damat barakatuhu lekédde, hóde añár kessú cómoi age hóde añí mottó hóde giyat gelam, Keracir maze gelam, Pakistanor maze zene Keraci asé, hóde añí Keracir maze gelam, hóde ek góror maze añárálla ki goijjé re, hána toiyar goijjé. Hána toiyar gorí baade hána ainné, hána aní baade toi zibáye añáráre hánar dawot diyé, hóde íbaye añáráre ki hoiyé hoit faro ni? Hóde hána iín añár górwaliye fak goijjé. E hána iín añár górwaliye fak goijjé, e hána ibá toiyar óite óite hóde añár górwaliye 21 mottó sura Yasinore telawot goijjé, subhánallah. Bát edde salon, iínore redi goitté goitté cómoi ibár maze eçáhottún salon toiyar gorér, bát faadder, salon faadder, salon zuittar, iín gorér, oçáhottú sura Yasin foijjé de hotom bóle, 21 hotom, 21 mottó sura Yasin foijjé. Sura Yasinor maze fiçtá asé de 5.5 fiçtá. Ete 5.5 fiçtá, 5 fiçtáre 21 mottó foijjé en hoódde. Uzu loiyóre. Ot fene de hotá. Uzu loiyóre sura Yasinore hána fagaiya óite óite óde 21 motto foijjé, en hoiyóre boyan diyé uzurore. Hone, zibáye hánar dawot diyé íbaye. Ot fene de hotá. Toi tóile ehón ehón afsusor hotá, añárar bóinain, zará hás gorí añára zeddúr dekír fúnir, salon fagar de éçe yó mobail sári diyé de gan fúnedde. Salon fagar de éçe yó alga morot fuain ókkolor bidiyo, sóbi, gan bazana, tal bazana saádde. Endilla bicí bicí wakiya ókkol, zamai ókkol añáráre boyan dedde, bedecóttun asé. Etóle ítarar fuain dindar noóibo. Ze maiyafuainde hána fagaibar cómot de zikir nogorí, Kuran telawot nogorí, gan bazana, tal bazana fúni fúniyóre, alga morot fuain sai saiyóre hána toiyar goríbou, tuáñra dilor mazé gañti raikkó, onorar fuain dindar, nekkar, boro alem, háfez, muhaddes, mufti, wayes, dinor dayi, maa bafor etaat guzar nobonibó. Ot fene de hotá. Allah añáráre sáhabiya maiyafuaindor dóil, e maiyafua ibár dóil, Keracir maiyafua ibár dóil, endilla sura Yasin fori fori, endilla zikir gorí gorí suna, hánare fagait faribálla Allah toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Hás goríyore fozoror fore añár góror mazé hána toiyar gorí, hána toiyar gorór dottor mazé añár górwalittú sura Yasin muhosto asé. Fozoror fore fottí din sura Yasin fore, hána fagana fore dóile, fozoror nomás fori mottor mosollat boiyóre fore, ar de hána faga fore dóile, hána toiyar gorór dottor ibár mazé ki, bát wagaira sula fore de dottor mazé sura Yasinore ki goré, telawot goré, añí bout mottor fúinni de endilla asé. Añárar maa boinainde acá goijjum endilla goríyore amol goríba buliyóre. Ar honó maa boinaindóttu sura Yasin muhosto nái, cóñço cóñço sura ókkol muhosto asé. Cóñço sura óilde Kulhuwallah córif foro, héilla Alhamdu córif foro, ot fene de hotá, endilla zikir goró. Hádisor mazé aiccé de Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, zibá Buhári córifor ebbere ahíri hádis. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, hádis yad raikkó, hádisor maána gán yad raikkó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, "كلمتان خفيفتان على اللسان." Hoódde duwá lofzó asé, duwá kolima mani duwá lofzó asé de, hoódde ziín zubane foitté bicí hálka, asan, "ثقيلتان في الميزان." Olekin hé kolima hé din uwá, tuñí ze din uwá duwá lofzó foribá, kolima foribá, hoódde iín kiyamotor din Allaye manúic ólor amolnamaré mafibó de éçe, hoódde bicí bári óibo. "حبيبتان إلى الرحمن", e kolima din óilde Allar nozdikor maddé, Rahmanor nozdikor maddé bicí mahábub, bicí fosón. Hotá hoán hoiyé tinnán. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam maddé duwá kolima din zubane foitté asan. Dui lomborot kiyamotor din amolnama ahibó de éçe, sóbor fallar hé kolima hé din uwá dibo de óile, hoódde bicí ki óibo re, bári óibo. Ze hagosor mazé lekíyore kolima hé din uwá dibo, dóro tuñí foijjó, tuáñr amolnamar mazé inor sóab dibo, sóab ín bicí bári óibo. Kiyór mazé? Faldar mazé, sóabor faldar mazé. Tin lomboror mazé hoódde iín Allar nozdikor mazé bicí mahábub, bicí fosón, iínoré forón, Allar nozdikor mazé bicí fosón. Ehón hotá aiyér de kolima iín honnín? Hoódde "سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم." Hoódde e kolima din uwá Allar nozdikor mazé bicí fosón, zubane foitté bicí asan, kintu uçé faldar mazé bicí ki óibo re, bári óibo. Ítolla añár maa boinain zará hás goríyore ki gorór, salon fak gorór, bát fak gorór, októ íbar maddé onorá zikir ín goríba. Endilla boói táikko has nái, tosbí sóra loiyóre zikir ín goríba. Endilla añárar babbáiyain ókkole ki goríbo, zikir goríbo. Onorá iín goríba hamor ottór maddé. Toóu añára zettór maddé zikir ín gorí goríyore añárar maa boinainde salon fagaibóu, hé hána íba cóhare hádde óile cóhar nekkar bonibóu, cóhar dilor maddé bála ham goríballá cóuk foida óibou. Fuainde hádde óile fuaíbattú bála ham goríballá cóuk foida óibou. Fuaíba dindar bonibóu. Ot faine ze hotá. Zikir goríyore hána fagaiyé de óile, hána íba háile zamaiyó dindar bonibóu, fuain dindar bonibóu, nizeyó dindar bonibá. Háram hána háiyo de óile, goflot goríyore gan bazana, tal bazana fúni fúni de hána tiyar gorí hána háiyo de óile, ki noóibo re, Tuáñr fuain dindar no óibo, cóhorot tuáñr fuain boddin ói zaibo goi, dindar no óibo. Ót faine ze hotá.